Hello guys, loite ho. Jan pha na. Tunia chu sun langa chu, kaga aisa jana chu, jingkah pung 8 le minute 30 ho a kitho le face wash bol a na, von ho kisuhtup ma le breakfast nehna kaga che a, breakfast cha ho kaga don a na, pung 9 ho le duty kitou pan ji ahin. Ale duty ho chu thuchom hita na, duty kibol tan pung 9 a pat nin. Enga pung 9 a pat na chu duty chu timing ahi jeng in na, ka duty timing chu ka jan lang ti di jeng pung 7 le ka hai ji ahin na. Pung 7 a kihai le kisil le kisuhtup le gamtin kiva doh a ima gamtin kisuhfel le na. Ima suhfel di, bolfel di, ima um ja chu ka kibolfel le, ka suhfel le, ka bolfel le, ka balbal ho na kikha man kit, sam kichep man kit talou na. Ipi le dam leu jinglhah le sam hi. Jinglhah le na. Jinglhah ho le sam hi ka chep tai na. Ei chu thil dang ka bol talou de, ka boipi talou de. Direct ka sam ka chep pai jeng de na. Ei chun het na gampam a ma le. I hai a, i hai jong le. I hai phat le kisutna na, ipi ham kibol a, kisil theng a, gamtin i bol a, tai potdoh le la, ipi ham i bol a, ali boipi le na. Tujan chu imama boipi khat kaga nei, kaga suhfel got le. Ka kijo chet le, balbal lang na kikha chet na, sam kichep man talou, hung gei dinga um kit phat na chu. Ka sam ka vo man lou ti de ha, ka che man lou ta chu. Chia chu jinglhah le vang imacha ka boipi lou di ta, jang pet na direct a ka potdoh ding, cha them ka don a sam ka che de na themkhat ka sei bang banga chu. Pathen in kichamkim hijong le 2025 a pat na kum lhung kei a 2026 ei galkaisah a kum thah ei musah a na dam a ka sam hi themkhat nga amin mai mai hijong le ka sam hi che lhah de ka ti mong mong hi na themkhat hijong le 2026 kum thah mu na jal a na kipana jal a hi ka che tho tho de hi a, it le jong lang na. Themkhat beh ka che mong mong de ka ti e. Date 5 a kona ni khat ni ni jou le ka che de ka na ti sa hi na guys. Tulha topic chu hi ding le suna kan sei bang a chun. Chel jong hi kitol le le ji a, ipi chel ham. Hung lut vo, hung lut vo. Live in comment ham in bol ji vo live a. Kei jong ka kiboi sot ji val a na, jan gei a live bol koima um ji talou na. Hijong le tu pet na, ka houlim pet na hin online lou ahilou le na, aboi tam jong le. Chi ka houlim hi video hi YouTube lang, Facebook lang a kan upload tho tho de, na mu tho tho de hi na, na ni ngai tho tho de hi na, ka ya kho de poi. Avang a chu video ga bol ding pa chu li ma ka ga, video ga bol ding pa chu, live a ka ga bol e na, koi ham khat a ha online um va nan mu jong le, ga ki comment to a ga ki ja to jong leu ka ti a na. Live ka bol vang a hi Facebook le YouTube ma kan upload kit de hi na, kan download doh na guys. Suna kan sei bang a chu, suna Facebook langa ka timeline a, tujan 9 PM vel le Facebook le YouTube chungchang thu kan sei de ka ti chu na. Ka sei lou le ka jou de hin na, sei jong ka sei hai pai pai kit de hi ta ja chu. Thudang gamtin sei louvin, Facebook le YouTube chungchang thu in sei nge o, guys. Online a mu hon jong, comment hin bol louvin lang kiphalam lou hile na. Ken jong, kei chu, ajo chakhat na chu ka upload tan jan hi a ka thusei na khat. Itobang mi kahi ham. Na, kei hi itobang mi kahi ham. Na, itobang mi kahi ham, thutah kasei, ajat jat kan sei jeng na. Thu khat YouTube min kan upload jou tan na, jou langa chun na. Tua ka thusei, live a kasei pa hi, ka download doh thei a le Facebook le YouTube a kan le lut kit ding na, na ngai thotho diu hin na. Tuna kasei got chu le dang hi he na, guys. Suna Facebook timeline langa, tujan pung 9 vel le Facebook le YouTube chungchang thu kan sei de kan ti chu na, kan sei de tai o. Ipi jeh a YouTube le Facebook chungchang thu kan sei dem kati na chu, ajeh chu tui ga don nge uicha hi. Clear thet na kan sei de o. Ajeh chu live in bol hi jong lang, kichem hi jong lang na guys, ka mut deh lou de, pung i vet na ai le, pung 1, pung 2 le bou ka mut ji na. Nge, ga kisei jeng le, Assam lang, Nagaland lang, Manipur lang, Kukiland lang ho, Kukiland langa um ho dinga chu. Current jong lou maithei, online jong lou, online lou maithei, dap na sah diu na mut va maithei ve na. Heng ka them a ba. Keiho, gampam a um ho hi, South India gam mong mong hi, mi experience ti dam, um sot dungjui a chu, se le pha le, in lang lou lang kipha jap jap ji thu in, akum mong mong ki um hi, kum 7 nai lang na ki um hi tan. Ki em mong mong hi tan. December, January, February ho jong dap lum ti um lou na, weather kikhel lou ta, lum ahi. Tua jong hi, i hal hal le fan sound ja hi, sound gin kija nom hi a ahile, kiha pei lou hin fan jong ol chi khet khet na ka pei a, live a kan houlim hin na. Tun lha a live a kan sei nom chi hi ahile, loi le pai te ho. YouTube langa ve hen lang, Facebook langa ka friend follower ho hi jong le, WhatsApp langa ka WhatsApp group member ho amu ave na um jong le, lungset tah in eina hethem uvin lang. Kan sei nom pen chu imacha dang ahipon na. Henge, ka genthei ka hao ve kati na man jong ahipon na. Atheng tah in sei lang. WhatsApp ahin, YouTube ahin, Facebook Messenger ahin, WhatsApp chat ahin na. Henge, tumasang jong ahilou le ningkum in jong, jan hi lha dung in jong, jan hi dung vel in jong, ajo chakhet in jong, recharge nei hin bolpeh o, booster nei hin kappeh o ti hin athang jeng in na. Mihem khat hina chun, henge lou nei khat kihi a chu, loi pai in jong sum athum, recharge adei, abang in koten recharge adei, i friend, Facebook friend hon jong booster recharge an thum, khat le nin recharge ati na. Ahile ei jong kham kham a sum salary chu date 5 a hung a ahile, hijat na saving ding, hijat na, hijat ding ti na, calculate kibol ji hin na, chule ima personal a kimanchah nang expend tam hi, hichong hi, hi kit nalai hin na, theng tah in sei lang tun lha topic a, amen a kan sei nom chu le chomcha khat bou live kan bol den na. Nahon live kan bol a, nahin comment diu, nahin vet diu chu kati dih poi, ahi chu, ajeh chu YouTube le Facebook a kan upload thotho diu, namu thotho diu jeh a chu, kamut ding kona kakiman sel phet na na. Kahung houlim hin, kan sei nom pen chu le Facebook le YouTube chungchang hi in, lungset tah in, koima khat bang chun booster nei hin kappeh o, recharge nei hin bolpeh o natiu chu. Henge, ngailutna tumasang in jong amin le alha, apasal anumei chu sei phapoh tapong kating na, ami asa chu seipong kate. Pasal jong numei jong recharge jong kabolpeh, booster jong kakappeh a, mi ijat ham khat na. Ima kaseipoi, kathip tai. Ahile kasei nom pen chu le, tu dinmun a ka condition hi, WhatsApp group kasem in, Facebook kakichem in, WhatsApp, YouTube kakichem lai tah hin, na, YouTube ka create in, YouTube account kakihon in, WhatsApp group kasem in, Facebook kakihon in, kakichem in na, Facebook, WhatsApp, YouTube activate tah, hoitah kakichep lai tah ahi jeh in, ajeh chu ajo teng le, lha ijat ham kasei thei poi na. Hilai a kona kahung pot teng le tia hi WhatsApp, Facebook, YouTube dei banga hi kahung kichep thei lou ding tai na, kei jong kham kham a sei le pha le, in le lou nei, u le nao nei kahin na. Business jat jat kan bol te kong boi di tai ni sia houlim jan sia thusei jong ka bol thei lou di tai na. Chia chu ka duty time hi, a timing kati chu ka duty sunga hi free time ka hao jeh a hi Facebook, WhatsApp, YouTube hi ka hung ha activate, ka hung ha kichep hi na, ti chu kan sei nom hin. Ka sei nom pen chu ka Facebook fan ho le follower hen lang, friend hen lang, YouTube langa ka YouTube video hin ve ho hen lang, like comment bol hen lang, ahilou le WhatsApp langa ka WhatsApp group ma, mi member ho hi jong le. Ka sei nom pen chu na loite ho. Henge tu masanga WhatsApp ma kon, Messenger a kon a recharge booster thu ma ka thun pe ho jong. Nan het diu va ka dei chu lungset tah in recharge ka bol pe man, booster ka kap man ka ti poi na. Ka YouTube jong ka Simon Haokip ti in YouTube jong ka hong tan. Facebook nga Satlen Haokip, Simon Haokip, Facebook nga ka surname um in na nei het pe uvin. Hichi a chu recharge kana bol pe, booster kana kap pe ho ben lungset tah in Facebook lang hen lang, YouTube lang hi jong le na, Facebook langa chu, ka post hen lang, ka video bol hi jong le, na mu leu, na mu leu, recharge ka bol man jeh, booster ka kap man jeh, ka ti poi na, kithokhomna in, like, comment, follow nei hin bol uvin lang, na, chule YouTube lang chu hile, jan hi dung bep ma ki create bep kihong bep hin henge, ima ha sei nom na um pon, ka sei nom pen chu hile, ka pasal numei, ka koi koi ham hin, tu la dung ho vel ahilou le lha masa ti dau te, ai te a kona recharge thum ngen, booster thum ngen ahi jeh in, booster recharge ho chu ken ka it poi na ka nei le, ka thun pe nom lou ahi poi a. Ahinla ka sei nom pen chu Facebook le YouTube chungchang tung la a ka sei gotna chungchang a jeh pen chu hile. Ai pi hian lang hile na, ka Facebook hi like comment nei bol pe uvin lang, follow nin bol uvin lang na. Chule ka YouTube account na video ka upload ho hi na. Like, comment, subscribe hi nei bol pe uvin lang. Chuteng le booster ham, recharge ham na dei jong leu, hin thum jong leu chun khoh ka sa poi na. Like, comment cha jong bol lou a, direct nga recharge nin bol pe o, booster nin kap pe o kiti jeng vang hi, i gel a ale na, ga ngaito leu chun, kei dingin jong na, mi dingin jong, Facebook account hong khat, Facebook kichem khat ka hi a, YouTube account hong, YouTube kichem khat ka hi a, like cha jong, comment cha jong, subscribe cha jong na, ei bol pe nom lou a, ei bol pe lou lai a, booster recharge jong thu neo hilou e tulai. 349, 350 mana recharge ga bol jong thu nom hilou e na. Ale, like be, comment be, like le comment, subscribe be bol uvin lang na. Recharge ham, booster ham hin thum tang vo. Henge a sipui ye na, kingailut, kikhutu na in, like, comment, subscribe nei bol pe jeh uvin ken jong recharge bol pe na nge a sipui ye na, ka it pui ye ken. Ahinla ka sei nom pen chu, ka Facebook, ka fan hen lang follower hen jong le, a koi jong le. Facebook a like, comment jong bol lou, follow jong bol lou. Ahilou le YouTube ma like, comment, subscribe jong bol lou hi la, booster recharge direct nga nan thum jeng ji ho hi gel a ale na. Like be, comment be, subscribe be bol in lang chuteng le na dei na ngai chu thum tang o loite ho. Ka it lou chu. Na ka nei le ka thun di chu. Abangin YouTube ma video ka upload, Facebook ma video ka upload, like, comment, follow jong ei bol lou. Ka YouTube ma like, comment, subscribe jong bol lou hi la, booster recharge in thun pe o na ti jeng ji ho hi na. I sa ma ahile. Nangho jong gel leu chun na. Ta ta. Hiche a chu, hiche kan sei nom e na. Hiche a hi lungset tah a, Satlen Haokip, Simon Haokip, ka Facebook nga khu, friend, nei hin friend uvin lang, ka friend hen lang, ka follower ho chu jong le. Ei hin friend ho hiong la follower nei hin bol uvin lang, na dei na ngai um le hin sei uvin lang. Chuteng le YouTube langa Simon Haokip, na, Simon Haokip, Simon Haokip N6R9V YouTube channel khu kei account hi in, chi YouTube, Simon Haokip YouTube ma khun ka thil upload ho khu like, comment, subscribe nei hin bolpeh jiuvin lang na. Chule ka seinom chi a le, ka Facebook nga ka thil post, ka video post, like, comment, follow ei hin bol jing ho, regular tah a, activate tah a ei hin vetpeh jing ho le, ka YouTube ma Simon Haokip N6R9V YouTube channel a Simon Haokip YouTube video ka upload ho, like, comment, subscribe ei bolpeh jing ho, ka hin vet lheh jing ding ahi in, mohseh a ka koi lou ding na, regular tah a phatecha YouTube le Facebook nga follow ei bol a, ei friend a, like, subscribe ei bolpeh jing ho chu, adei angai ama a le, ken jong mohseh a ka koi lou ding ahi, ka bolpeh ding ahi ti chu kan sei ahi na. Chia chu Facebook le YouTube chungchang thu hi tujan 9 PM vel le kan sei ding ahi. Sut le le a ka lung achang kimpui ka ti a na. Live tah a kan sei jeng ahi na, chu chu ka seinom jeh a tujan a live kan bol ahi na, guys. Thu dang dang sei tam ngai poi, sei ding um jong le, jan dang le next dang le sei tau te na. Hiche live ka bol hi, koiman hin ve hen lang, koiman comment bol hi jong le YouTube le Facebook a kan upload kit ding ahin. Ka Facebook friend ho, follower ho hen lang, ka friend hi a ei follow lou lai hon jong na, ahet dinga ka seinom chu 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 ahin. Chule YouTube langa ei hin mu ho, ei hin ve hon jong, lungset tah in, YouTube ma na mu, YouTube ma na vet na ahile ka thil upload ho hi like, comment, subscribe ei bolpeh in lang, ka melchih ding ahin. Facebook a na mu ahile, like, comment, follow nei hin bolpeh in, ken jong mohseh in koi pong kate. Chuteng le booster ham recharge na ti ham nan bolpeh nang kate, ngaito nang kate na. Ama vang ka Facebook upload mu a like jong bol lou, video jong ve lou, follow jong bol lou na, ka YouTube ma ka thil upload jong like, comment, subscribe cha jong bol lou a, booster recharge thum jing ho na, ipi ngaito ham kati. Like ga meh a, comment ga bol a, subscribe ga bol khu ha lou chu. Ale, khatvei like na meh a, khatvei like na ga meh a, video ka upload chu YouTube ma, like na meh a, comment na bol a, subscribe na ga bol chu ha lou chu. Hiche na ga bol le le jeh a chu, mihem lungsung a toh kha chu, ka kipa ding, khatvei le le like, comment, subscribe na bol jeng chu na, recharge lha khat na ti ka bolpeh jeng thei chu ka kipa ahile na. Abangin YouTube ka upload, like, comment, subscribe jong bol lou a na. Ahilou le ka Facebook a, ka Facebook friend te tang, like, comment, follow jong bol lou a, booster recharge hin thum jeng direct inbox a, chat na, WhatsApp ma. Hiche chu kon ba na, direct thun nom dam, pe nom dam kati e, koi jong lang kati e. Sum thu iti teng le, thu neo hi tapon na. Sum hi a hin kimu amu lou hin na. Ei jong i bol di dol i duty kibol a. Record kibol pa tuni sunga ipi ka, 9 o'clock a kona 7 chan chu ipi hi kibol um ji am, hiche time hi a na chi ipi um am record ka bol ji a na la, hiche record hi langa office a manager khat um a, ama chu kivetsah peh ji e, ka hai teng le ka bol ho na, ahilou le ka duty mi hunga min ipi asei am ipi, hiche thu um am ti ho chu ka bol ji in. Jong le Pathen jal in, Pathen lungset nan ka vangpha in, ka natoh na in jong, natoh jong hah poi, duty ka bol puma, mi tong ka kihou thei, video call jong ka kihou thei, nilhum kei kei a, wifi ka man a, ka kichep thei hin. Lai hi ka dalha pat na ahi chu, Facebook jong, WhatsApp jong, YouTube jong, dei banga kichep thei lou. Dei ji chu, company dang ho koima, Duty pet le phone jong vet thei lou, khoi thei lou, mi tong keu thei be lou hin kei vang chu. Ka tho a pat na ka hai chan, duty ka hai chan chu phone ka khoi jeng hin na. Wi-Fi connect ka bol a. Ma building chung lang behseh, third floor lang ho behseh a khu Wi-Fi, ground floor noi lang a ka man jeh a Wi-Fi amat ji lou, data ga on ji thu hin na. Thengsel a ka sei hin. Ka Facebook friend ho koma ka sei nom chu, ka video ka post ho, like, comment bol a, follow ei hin bol jing regular ta, follow ei bol a, like, comment ei hin bol peh jing ho chu ka melchih ding hin, ken jong lekha pon ho jong ima hong ka nei soh kei na pen hong. Ka lungthim a jong ka melchih ding hi. Koi ham ka Facebook nga comment, like, share, like, comment, follow ei bol na, ei hin like jing, ei comment jing, ei ho jing, ka video a ve, ka video ve jing. Ahilou a le ka YouTube upload na koi ham like, comment, subscribe ei bol jing ti chu ka melchih ding, ken mo se a ka koi lou de. Inbox a ka houpi ding, kipa mana ipi ham, sum ham, recharge ham ipi jong le. Adei ngai um jong le na. Kithu khom ta ko ma chu. Ajeh chu ken Facebook le YouTube ma hi sum lo de kati ahipoi a. Memorial a na duty bol, ka duty bol lungmon sah sah na time pass a nopna YouTube le Facebook hi ka kichep ahi bou na, sum hol na de kati poi a. Sum lo na de khop ma ka kichem poi a. Memorial a dinga Facebook le YouTube hi ka hon a, ka dei dei ka upload na ka kichep ahi in, chia chu, kichem khom u te, Facebook in jong ki follow to u hite, ka video nei vetpeh uvin, YouTube in jong, YouTube ma ka upload na khu, nei vetpeh uvin lang like, comment, subscribe nei bolpeh uvin ken jong, na dei na ngai um a le ngaito te le ngaito nange kati e na guys. Imacha ana gel se hivin lang. Ama vang ka sei banga chu ka tui a ka het tam a ka sei na. Like, comment, subscribe jong bol lou a recharge direct nga hin thum jing tamtah um in na. Numei pasal ka he in na. Anom mo lheh jing ji in. Ale like, comment, ahilou a le like jong bol lou, comment jong bol lou, subscribe jong bol lou khat chu iti recharge thum jouse chu iti ka bolpeh dam na, ka bolpeh a le ka sum kichai gam ni ta chu. Ale henge tu masang in jong ka Facebook cha jong like, comment jong bol lou, follow jong bol lou, ka WhatsApp group ma jao lou, ka YouTube upload, like, comment, subscribe jong bol lou, recharge ka bolpeh mi ja na me. Poster jong ka kappeh a henge. Achuti tai na. Amahon jong ka Facebook friend ahi tua hi. Hia ka sei nom chu. Booster kana kappeh, recharge ka bolpeh hon jong lungset tah in recharge ka bol man, booster kan kappeh man a ka sei ahipon na. Ka Facebook hi na mu leu, ka post video hen lang, ka YouTube Simon Haokip a upload na mu leu, lungset tah in like, comment, subscribe nei ga bolpeh mai mai uvin na. Ajeh chu sum muna dinga khop ma ken ka kichem ahipon, ka thanopna mai mai a time pass a ka kichep a chu, recharge ho, booster ho, adei angai kana bolpeh hon jong, ka friend hon jong, like, comment, follow nei bol uvin lang, Facebook a na vet leu, YouTube ma na mu leu, na vet leu, like, comment, subscribe nei hin bolpeh uvin ti chu kahin sei nom e na. Chule like, YouTube ma like, comment, subscribe ei bol lou lai hon jong, lungset tah in like, comment, subscribe ei hin bolpeh uvin lang, ka melchih ding ahi in, Facebook a na ve hon jong like, comment, follow nei hin bol uvin. Kithukhom hite, ken jong mo asem koi ponge, na dei na ngai um jong le kijato utin inbox in sei hite na. Like, comment cha jong bol louva, follow jong bol louva, ahilouva le YouTube langa mu a, like, comment cha, subscribe cha jong bol louva, adop nop hin sei hin thum jeng ho chu iti ken jong na, ka thanop da ham na, ka thanom lou di chu. 350 man ho, ahilou le 40, 50 man booster jong le, like, comment, subscribe cha jong ei bolpeh nom lou khat chu ken iti booster recharge ho ka bolpeh nom da ham na, thengsel a, lung thengsel a ka sei hi na guys, gel se da leu chun. Ai, nahon jong like, comment nei bol uvin lang, follow nei bol uvin lang, YouTube langa namu leu, like, comment, subscribe neibolpeh uvin lang, nangho jong recharge nadei le, booster nadei le, sei uvin lang na, kithokhom u te na, anopna in, sum holna a kaman got ahipon. Facebook le WhatsApp kahon hi, memorial a dinga, khonunga vet dinga, jou teng le, na, che dinga ken, anopna a, video sem ding, ahilou le la thot ding, post che a dinga bou hi na, kakichep me, kahon ahi bou ve na. Ken, na katoh a duty kabol a sum kalo hi kanganse ahin, YouTube le Facebook nga sum hol dinga kahon ahipoi ti chu kahin seidoh ahi o. Jong ka Facebook fan jouse ahin, ka YouTube upload hin mu hon jong, lungset tah in like, comment bol lou lai hon jong, neihin bolpeh un lang, like hin bol in lang, comment bol in lang, subscribe neibolpeh in lang, ken jong kahin melchih jing ding ahin, namin u um ding ahin, kahet soh kei ahin. Kisei hen lang le, koima khat in jong recharge athum in, booster hen lang recharge ipi ding hijongle, ka YouTube link kahin thot ding ahin, like, comment, subscribe iga bolpeh popo vo kati le. Like, comment, subscribe abol lang kamu pon na. Hiche ho chu boi a boi e. Ei dinga gel ji umlou ahi jeh in, chujeh chun lungset tah in YouTube ma ve hon, like, comment, subscribe neibolpeh un lang, Facebook nga mu hon, Facebook ka friend hon, like, comment, follow neihin bol vo ti chu kahin seinom in, ken jong mohseh a kakoi lou ding ahi. Kithokhom te, chule last a kaseinom chu, Namkhankho group kasem in, Namkhankho group link kahin thotna ahile, ka friend, Facebook friend ho hen lang, loi le pai koi hijongle contact number kanei na, koi hijongle hin join uvin lang kihouto u te, kijamat to jing u te ti chu kahin sei ahi na. Ajeh chu tua jan sotna ta chu, ahivang a hilanga hi gamlum khokhal ahi a kimu va theilou na, guys. In langa chu ajuang numei khat toh kihouvin, kamut soh val tai, ka imut ding tai, tin a imut tan. Tua chun message ahin thot kamu in, live kabol jeh in ka reply thei tapon na tu hin. Thengsel a kasei hin na, Kerala a kaum ahin, Pathen jal in katohna jouse hi kei Chennai langa kanu ma pat in, anom lang lang katong kha in, tilou le, numei hon service a toh leu, akhop va, ava in lang che va, anom ji va, kahung lou ding kati le, nang nom nasa va le napot nom poi, natohna nom te nahin teo ti jiuvin, tah natohna hi, kei hi amun a kaum den a, jingkah pung 8 le ti ho la katho a, kisuhtheng a, breakfast ganeh a, pung 9 la kipat na na, bol ding ding kibol a, katou a, ta time pass a, kakichep ni lhum jeng ji na, jan pung 7 le kahai a. Hia chu supply tui hanga kaga on a, Sintex a full phat na, tank a full phat na, kaga off a, kichai ta mun a kaum a, room single a room eipeh u hin, food free, khana free na. Mi avang atam ji na tui ji pon, abang le neh thei them cha them kadon ji in kanganse ji tai, bung kadu pon tulai na. Chu kasei hin. Ya, kasei nom pen chu loi le pai te ho, booster, recharge thum, dim jeng, WhatsApp, Messenger, chat, gamtin, tulai mong mong chu. Hiche chu kaseina chu. Booster hen lang recharge hijon le, ka WhatsApp group min jong hung join in lang, kihouto utin, nadei dei post in lang, nadei dei bol in, phal ahi e. Mo a GMFDI ho, Reverend Pastor ho kidem ho chu phal ahipoi. Chule nam lamkai dem ho bol pou te. Eipui leu, eipui set le, eipui phat u chu Pathen le amaho kikah ahitan, eihon itahsan na Pathen khat Pakai Jesu itahsan u chu. Na, kasei ji chu la. Cross a eihung lhatdoh pau Pathen ken katahsan bou, katahsan ahi. Chuchu ahi jeng in na, koima chamkim poi na. Hiche jeng kasei nom hi, ana iem ta kha le ni namu kha jong le kasei nom chu. Pathen, Reverend Pastor ho jong Pathen lhacha, Pathen natong nahiuvin, GMFDI ho jong Pathen lhacha, Pathen natong nahiuvin, i ati le Pathen natong, Pathen lhacha, nakidem tutu jeng u ham social media, WhatsApp, ahilou a, ahile, so, YouTube ma, kamu jeng a, nopmo dan dan na. Jat dang, midang hon jong, kom vel hon jong, amu dong, jachat um behseh val jeng tai na. Val mong mong ngai tai. Bible nasim u ham, Reverend nahiu ham, Pastor nahiu ham, Pathen Lhacha Pathen natong nei uva kidem dinga kati e jang pet na kei vang. Ka ngol vanga. Pathen natong chu iti kidem thei ham na. Ahat ahat lou um nante jongle. Chi ka pu u na ne. Kei vang. YouTube i lut pou pou va le. Sun neo nati u ham in, GMFDI adem e che ding, GMFDI hon hilchetna pe ding, social media na. Hiche ho pou pou a kidem dem jeng. Sanga chu gamtum mu a, gamtum i mu teng leu, iti business i bol diu ham ti ho joh ngaito ding. Ka sei ta chu la, gal sat in gal asat ding, asei in asei ding, lamkai hon i dem lou diu. Phalou na, thil pha hilou jeng e, lamkai dem kiti chu Pathen tun hin na. Ei pui khel leu, ei ama le Pathen kikah ahitai na. Ya ken chu lampang hi. Ka WhatsApp group ma jong, nam lamkai thu kidem ka phal lou. Hou thu, Pathen thu a kinel jong ka phal lou. Reverend Pastor le GMFDI kidem kinelna post jong ka phal lou. He o, ka WhatsApp group ma. Nam khankho Chin Kuki Mizo bona jao thei ding, kihouto ding, dei dei post ding, phal ahi o. Enjoy in vin lang. Chia he, ka main point um lou va he, ka mo ho lim lim je tai na, live he tai ai na. Mo a tun la topic chu le Facebook le YouTube chungchang a kong ho lim he. Ka Facebook friend ho, WhatsApp ahin, ka Facebook friend ho, recharge ahin, booster ahin, an thum um ji in ahilou a le, WhatsApp lang ahin, na, hiche a chun ka YouTube, Simon Haokip YouTube ma chun ka upload um a le, like, comment, subscribe nei bol peh uvin lang, ipi ham na sei nom na dei na ngai ma sei na kho pui na. Facebook langa jong like, comment, follow nei bol in lang, ipi ham na sei nom sei in na, si pui, loi te ho, loi le pai te ho, henge. Like, comment, share sa jong bol lou a, direct nga booster le i e ti jeng chu na, nal mo ji dan. Chia chu like, comment, share nei ga, share jong chu ka ti ta pui na, ki share na nge ken. Like, comment, subscribe nei ga bol pi jong chu ka thanom chu. Like, khat vei le le, like, comment, subscribe na ga bol jeng chu, 300 man jong kan thot thei chu, ka kipa le. Na, um dan khat chu. Ahilou le Facebook a na mu a ahile, like, comment, follow in bol tang o, ka kipa chu. Na, booster ham recharge ham ka thun pi thei chu na, guys. Imacha kho ka sa lou chu, i dam a ahile, lo kinei chu, tam hi jong le, genthei jong leng na. Ajeh chu, duty hi, bol a, duty time pass a, lo mu thei sa sa na, duty kibol ni lhum ji hi a chu, kichem ji thu bou hin, in lang lou lang hi tiang loi a, Facebook, WhatsApp, YouTube, WhatsApp group ka sem in, YouTube ka hong in, FB ka hong in, ka kichem ni lhum kei kei na, in lang lou lang hi tiang loi a, kidon nom ta lou di chu. Ya company ka um sunga hi, Facebook, WhatsApp, YouTube hi na, ka ha bol hi. Anopna a, ajeh chu, lhalna nei a kim hi a chu lo la thei sa sa na, ni lhum thei sa sa na na. Chu chu nin hethem peh uvin lang. Ken YouTube a sum, YouTube, Facebook a sum mu kiti chu, athunom hilou chu. Asang asang follow nei lang, YouTube in asang asang subscribe nei jong le chun. Na bol khel khat jeh a chu content, monetization sum muna dipa ho problem jeng de. Chu chia ken YouTube le Facebook nge memorial a dinga ka bol bou chu. Theng tan sei lang, sum muna di lou chu. Chia chu lungnop sahna ding, lungmonna dinga, kihettona dinga, WhatsApp group jong ka sem a, Facebook jong ka kihon a, na, anopna a, kipost a, memorial a dinga, post ka bol a, video ka sem a, YouTube ma jong memorial a dinga, copyright um jong la khoh lou, lim, Facebook a lim ka post, la ka koi a, ka download kit na, YouTube ma ka download, ka koi lut kit jeng, copyright um jong la khoh lou, ajeh chu Facebook le YouTube ma sum ka hol lou got ta ken. Ni chu ka jo lou, di ka seisa chu la na masa. Ipi dia Facebook le WhatsApp ka kichem a, YouTube ka create lou ham, ka hon lou ham, kana ti ta chu la na, chi banga chu. YouTube account chu ka hon mai mai vanga chu, sum muna khop ding ka bol poi ti chu ka seidoh ahi na, thunom ahi poi. Jui di a rule tama tam e, kijui jou lou di. Hijongle company a kona kipot ding jongle kibol lou di ahi tan na. Ma Memorial a dinga ta last a lam le jeng je um lou jeh a chu kahung houlim ahi na live a. YouTube le Facebook a kan upload din amu jouse loi le pai koi hijongle ka WhatsApp member hen lang, ka WhatsApp Namkhankho group ka member ho hen lang, ka Facebook fan hen lang, YouTube lang hijongle namu mu nauvin like, YouTube a namu leu like, comment, subscribe eibolpeh uvin lang, mohseh in koi pong kate kan vetlhih ding hin, regular tah in vetpeh jing ho. Facebook a namu le like, comment, follow eihin bolpeh o sopi, u le nao, friend ho. Ken jong mohseh in koi ponge, nadei nangai um jongle inbox in kihou utin, alampi um nante. O, amavang like, comment machang bol lou a direct nga na thu hin sei jeng ti ho vang chu anal ji poi kati ahi na, gelse hiuvin lang. Hiche a chu sun a pat na ka Facebook timeline a jan le pung 9 vel le live kan bol ding hin, Facebook le YouTube chungchang thu kan sei nom e kati na chu, sum le pai thum, recharge, booster thum, adim adoh a um jeh a chu, ka fan nahi jal a chu, nadei nangai nan thum kahe them e. Ka fan nahi na jal a chun, nei like peh lang, nei follow in lang, ahilou le YouTube a nei like peh lang, nei comment peh lang, subscribe nei bol peh in kati e na. Chuchu ken jong nadei nangai kahe in, nang jong kadei kangai chu ipi ham, like, comment, subscribe, like, comment, follow nei hin bol peh in kati e na. Hichan in ngatang kate. Damsel sel utin, ken jong charging bol ing kating, thil khat ga kibol ing kate. Ole, nabonchauvin YouTube a hin ve jouse, damsel sel uvin lang, ka channel welcome kahin bol in, YouTube, Simon Haokip na. YouTube langa chu Simon Haokip N6R9V YouTube channel Simon Haokip ma down upload kibol ho, like, comment, subscribe nei bol peh uvin lang. Facebook langa chu Satlin Haokip, Simon Haokip ma chu like, comment, follow eihin bol uvo, lungset tah in kati ahi, anopna a dinga na. Chule Namkhankho group, WhatsApp group kiti link namu leu hin join uvin. Kihou utin nadei dei sei utin nanop post uvin. Eva Pathen thu lampanga kidem, nam lamkai dem pou te, GMFDI ho jong Pathen lacha, Pathen natong ahin, Pastor ho jong Pathen natong, Pathen lacha ahin na, amaho kidem jong leu sei pou te ho na, amaho le Pathen kikah ahitai, Pathen koiman mu khapoi. Chujeh chun Pathen tahsan cheh utin, ihou Pakai Jesu cross a thipa na, tahsan cheh utin, chuchu hichan chu kasei nom ahi. Koima chamkim kium poi a. Thank you, tujan a dingin, nabon uvin, loi le pai, u le nao, nu le pa kahepoi, namang phatavin. Good night, damsel sel ute. Kasei bangin namu YouTube, Facebook lang hen lang hoi lang namu leu nabol diu deu hin bol uvin lang ken jong mohseh in koi pong kate, kakipa mana, nadei nangai u jong ikihou diu ahi o, ipi jongle. Abangin nei bolpeh nom poi, booster cha jong, ahilou recharge nei bolpeh nom tapoi ti jong ahung um in. Like, comment cha jong bol louva, ken iti, ken jong kakipa jou ding ham na. Sum muna dinga kahon hipoi na, Facebook, YouTube mi ken thanopna, lungmonna, time pass a dinga kabol jeh a chun like, comment, subscribe, follow nei bolpeh un kati ahi na guys, nei hethem uvin lang, chan chu tante tujan a dingin. Kakipah e, bye bye. Imut nop ute. Ajeh chu Facebook le WhatsApp ma kan upload kit ding ahi na, nana vet diu ahin ong. Thank you. Bye.